Un jet se estrelló en un campo de cultivo del condado de Fresno la tarde de este miércoles. Oficiales del alguacil respondieron al accidente cerca de las avenidas Cadillac y Dickinson, justo al norte de la base naval de Lemoore, alrededor de las 6:40. Detectives y bomberos de Cal Fire de la base siguen en el área investigando los hechos. Aún no han identificado la clase de aeronave que se accidentó. Al parecer, el piloto alcanzó a expulsarse de emergencia y activar el paracaídas, lo que le salvó la vida. Está en el hospital para revisión. Autoridades federales están averiguando el accidente de esta nave, que es un jet modelo F-35C.